Et c'est parti pour la seule émission où la culture avec un grand C rencontre la culture avec un petit cul. Salut tout le monde, on est chez Jack et comme on s'y sent bien, on y reste. Une petite partie en solitaire. Qu'est-ce qui se passe? Tu as tué tous les autres? Ok, on choisit une de ces catégories. Et la catégorie pour cette question est « On n'en a qu'une, et quelque part c'est tant mieux !» Et celle-là vaut 2000 francs. Oh les jeunesses, c'est parti! Ta mère vient de te faire une scène royale digne des plus grandes tragédiennes. Un peu après, tu te jettes à la pharmacie pour prendre de l'acide acétylsalicylique. Pourquoi? Tu as mal à la tête? T'as les cheveux qui tombent? T'es triste ou t'as les oreilles qui bourdonnent? Aïe, mes neurones! Eh oui, c'est le principal composant de l'aspirine! On se choisit une catégorie. Ça doit être la 2, mais je peux pas faire mieux. Attachez vos ceintures, voici la catégorie... Brems! Soit t'as rien, soit t'as 3000. Tu sais, c'est pas parce que j'ai souvent l'air ruiné que je suis une vieille chose, genre chef-d'œuvre en péril surgit du Néandertal. Mais bon, si tu cherches à m'associer à l'animal parmi les plus anciens possibles, quel pourra être mon nouvel état civil? Zoé Cake, Jacus Diplodocus Caicos, Jack Cake ou Archéo... Et à la cérémonie des Oscarosaures, tu as obtenu le Diplodocus des trous du cul? Alors on sait qui sont les derniers, mais les premiers, c'est qui alors? Hein? Eh oui, Zoé du grec lavie est l'une des plus anciennes formes de vie connues sur Terre, à l'origine de certains crustacés. La Zoé, ancêtre du zoo, debout les crabes labyrinthes. Bon, mais on choisit maintenant. Mais c'est quoi ça? Ah, la question 3. Comment qu'elle s'appelle cette petite catégorie, hein? Poft Expref. Je vous l'emballe ou c'est pour gagner 2000 tout de suite? Ah, trop bête, l'histoire de la Juliette qui se fait harakiri en croyant que son Roméo est mort. Tout ça à cause d'une lettre qui est pas arrivée à temps. Si Roméo avait été un peu plus sport, quel support le plus rapide aurait-il utilisé pour prévenir Juliette qu'il faisait seulement semblant d'être mort? Un colissimo javelot, une lettre tirée à l'arc, un envoi par badminton ou un message par balle de tennis? La flèche brisée. Ah, y a pas de message urgent apparemment. Aux derniers Jeux Olympiques d'Atlanta, on a contrôlé un volant passant à 320 km/h. De quoi tout faire péter. C'est l'heure de choisir une catégorie. Pour la France, ce sera la catégorie Esprit, es-tu là? Et celle-là vaut la modique somme de 3000 francs. Qui c'est qui s'y colle? C'est toi. Attention, voilà la question. Napoléon III rend visite à Madame Irma pour communiquer avec Napoléon Ier. Qui devra-t-elle contacter dans l'au-delà? Son papounet, son papy, son frérot ou son tonton? Elle est sage, grand-père. Coucou, je peignais. Regarde bien, je vais te montrer ce qu'une personne saine d'esprit aurait choisi. Pourvu que ça dure. Le premier était bien le tonton du troisième. Ok, on choisit une... Dominus vobiscum, questionus incum. Oh, tête de mort, l'autre, t'arrêtes de discuter, écoute, c'est la catégorie. La croisière s'amuse. Et si t'as tout bon, t'as 2000. Madame de Gaulle est invitée à une boat party sur l'ancien bateau France dont elle était la marraine. Pour l'occasion, une équipe prestigieuse a été réunie. C'est ainsi que le capitaine Stubbing, assisté de la jolie Julie McCoy, souhaite à Madame de Gaulle la bienvenue sur le Finway, le Pacific Prince. Les Suédois s'en tapent du France, contrairement à Madame de Gaulle qui pleure encore. En fait, il aurait fallu choisir ça. Ne m'appelez plus jamais France. Comme les Norvégiens ne savaient construire que des dracars, ils ont préféré acheter du français. C'est cher, mais ça marche. Ok, on choisit... Passe-moi les saucisses, c'est la question 6. Catégorie... C'est recyclable, ça? Et tout ça, c'est pour 2000 balles. Non, c'est le moment de se taper une bonne poubelle. Bien. Je vois une lettre d'amour d'une grosse cochonne, les lettres d'insultes de 2 grabataires et un truc en tissu éponge vert avec un bras dedans. Mais d'où vient cette poubelle? Du Muppet Show, du tournage de la... C'est en effet une question qui récure, qui dégraisse. Mais la réponse n'est pas brillante et va laisser une méchante rayure. Tiens, regarde!
Pour ceux qui voudraient savoir, c'était ça la bonne réponse. Le truc vert, les lettres sont évidemment tirées de la poubelle du Muppet Show, et plus précisément, celle de Kermit. Les poubelles du service public sont vraiment tristes, non? On se choisit... Oh oh, le bidet se vide d'ouragan. Et c'est parti pour Vive la colonie. Attention les oreilles, voici le titre de la catégorie de la rimatologie. L'art en son. Ding dong, Noël, Noël, c'est 5000 balles. Faut appuyer le plus vite possible, sinon je pique des sous au passage. Alors, plus on va vite, plus ça rapporte. Écoute, ça rend con, c'est la rimatologie de la rançon. A en on, ok? Alors toi, maintenant dis-moi, c'est quoi cette rimatologie? Toi l'été, t'es froid. Oua, elle et oua. C'est un conseil de macho. Il a trouvé. Eh ben, il tape sa réponse et ensuite on voit. En pleine confiance, jusqu'à maintenant. Oh, je vais te dire, t'as des yeux, ma biche, il me renverse quand tu dis rien. Question beauté, je saurais pas dire, mais question silence, là, par contre, ça fait fort dans le coin. Bien, on choisit une catégorie. Prenons la fuite, c'est la question 8. On vient de mettre le doigt sur la catégorie correction. 2000 balles pour celle-là. De son île du Pacifique, le docteur No demande au chef du Spectre de localiser James Bond sur le radar Décalogue. Servile et confus, le lieutenant explique que c'est impossible parce que le Décalogue n'est pas un radar, mais un nombre premier à 10 chiffres, une épreuve sportive. Le numéro de votre correspondant comporte désormais 10 chiffres. Pour Paris, veuillez composer le 01. Tu ne joueras point. Le Décalogue est le nom générique de chacun des 10 commandements. Et les 2 commandements de Jack sont: à Jack tu joueras et à Jack tu gagneras. Voilà, où est-ce qu'on en est là? La question 9. Oh, tête de mort, là, t'arrêtes de discuter. Écoute, c'est la catégorie renversant. Et 2000 balles si tu trouves la bonne réponse. Attention, tous les doigts sur les boutons, la question débarque. Très scientifiquement, il a été prouvé qu'en comparant la France aux îles Fidji, de l'autre côté de la planète, sous nos pieds, les gens ne marchent pas sur la tête. Par contre, les objets tombent vers le haut, la pesanteur est moins forte. Ah, j'ai pris un acide hier soir. Oh, trop bon ce trip. Alors, antipode? C'est débile, mais c'est bien ça. Excellent, mon cher Newton. Well done. Eh bien, on va choisir une... Garde à vous. Fixe. On est prêt pour la question 10. C'est un pic, c'est un cap, c'est une péninsule. Que dis-je? C'est la catégorie... C'est à cause. Soit t'as rien, soit t'as 3000. Vu le nom qu'il porte, j'ai tendance à croire que Jean-Michel Jarre est un homme de loi, et qu'il est donc le mâle de ce palmipède femelle. Mais si Jarre descendait vraiment du Jarre, quel genre de cri pousserait-il en concert? Le courcaillet, le craquettement, le jargon ou le baratin? Oui, et la nuit venue, il dépose les enfants dans la cheminée. Alors, ma poule, tu ponds ou tu réponds? Le Jarre jargonne, et il parle conséquemment le jargon. Qu'est-ce que tu dis? Je comprends rien. On a fini pour le premier round. Prêt pour le deuxième? Round 2, ça veut dire aussi que les questions valent 2. À toi de jouer, choisis une catégorie. C'est fou, c'est qu'on bronze sur la question 11. La catégorie qui va apparaître est... Baisse la tête, t'auras l'air d'un coureur. Et celle-là vaut la modique somme de 6000 francs. T'es sûr que ton disque dur va supporter? Allez, mets la gomme! Monsieur X vole à la rencontre de Mademoiselle X. Après leur rencontre, il l'emmène en voyage de noces dans les célèbres trompes au décor céleste. Qui naîtra de cette union? Une fille? Un garçon? Rien du tout? Ou un chien? Toi, tu dois avoir un petit problème avec ton 21e chromosome. Regarde bien, je vais te montrer ce qu'une personne saine d'esprit aurait choisi. Eh oui, quand X rencontre X, ça fait XX, et donc une petite fille, c'est comme ça.
Ok, on choisit une... La douzaine est où? Catégorie! C'est-à-dire nulle part. Et tout ça, c'est pour 2000 balles. Au début, rien. Un peu plus tard, pas beaucoup plus. Et là, toc, plein de pays. Dieu retire son grand chapeau, écrit plein de noms sur des papiers et fait tirer au sort tous les pays. Lequel se retrouve avec le papier plein? L'Ukraine, l'Autriche... Eh ben, question chapeau, il y a encore du travail. La Pologne, c'est la plaine, et la plaine, c'est la Pologne, et vice-versa, forcément. Comme ça, les Polonaises, quand elles boivent, on peut dire qu'elles sont pleines. On se choisit une catégorie. Au premier top, il sera exactement 13h. Le petit Jean-Pierre est attendu à la catégorie... Garde à vous. Et 4000 en petite coupure pour une réponse qui me convienne. Bonjour, je suis le colonel Biffeur, et je biffe tous les biffins que je peux pas biffer. Et si je peux pas les biffer, je les baffe. Comme tu vois, vaut mieux pas être biffin sous les ordres de ce colonel, vaut mieux être... fantassin de folie, soldat d'infanterie, soldat à pied de grue ou cavalier de génie. Rions ensemble. Pour ceux qui voudraient savoir, c'était ça la bonne réponse. Eh oui, sur un canasson, tu n'as plus rien d'un biffin à user tes semelles. Un biffin est un soldat à pied. Ok, on choisit... J'ai un chat dans la gorge, ça doit être la 14. Et nous voici maintenant devant la catégorie... Ceci est mon corps. Et celle-là vaut 2000 francs. La Camorra, qui rêve d'infiltrer le Vatican, organise un goûter pour le Saint-Père afin de l'amener à pêcher par gourmandise. Les mafieux étant aussi incultes en matière pâtissière qu'en matière religieuse, quel impair pâtissier vont-ils commettre auprès du Saint-Père? Eh non, ça gaze, le pape en a eu vent. Il y en a qui sont méga bio ou au régime sans sucre ici. Tu es un affranchi ou quoi? Eh oui, grâce au moine fourré, la Camorra va encore se taper une plus grosse part de gâteau dans la grande orgie mondialiste. Voilà, où est-ce qu'on en est là? Très bon choix, c'est parti pour un coussi-coussa. La catégorie du coussi-coussa est... On se lave les mains d'abord. Parmi la liste de gâteaux, il va falloir retrouver les bons, c'est-à-dire les fourrés et les pas fourrés. Pour chacun d'entre eux, il faudra appuyer sur la touche 1 si c'est fourré. Ou sur la touche 2 si c'est pas fourré. Et pour passer, étape 4. 1000 francs pour une bonne réponse. Et 1000 francs qui repartent dans l'autre sens pour chaque mauvaise réponse ou pour celle que tu ne verras pas. On va se donner 30 secondes chrono. C'est parti! Palmito, c'est fourré ou pas fourré? Guet-apens. Spritz. Figolu. Les petits beurres. Les chamonix. La dernière, les madeleines. 5 fausses. Ça aide pas vraiment, non? Tu aurais fait la même chose, mais dans l'autre sens, ça aurait marché. Perdu! Voilà, oui. C'est une question balèze, c'est la numéro 16. Comment qu'elle s'appelle cette petite catégorie, hein? Couple à la masse. Ouah, tu te rends compte? 6000 balles pour celle-là. Aujourd'hui, dans Cas de divorce, nous allons rencontrer Nicole, qui veut divorcer de Pierre en prétendant qu'il est menteur. Pourtant, Pierre peut tout dire d'un côté du triangle de Nicole, juste en regardant les deux autres et l'angle opposé. Quelle loi Pierre va-t-il citer pour sa défense? La loi des triangles, la loi des cosinus, la loi des angles ou la loi des sinus? Dehors! Regarde bien, je vais te montrer ce qu'une personne saine d'esprit aurait choisi. Je condamne l'accusation à s'épiler. Ce qui est vraiment formidable avec la loi des cosinus, c'est que tu peux pas la violer. Ok. Comme elle est bête, tout le monde fait la fête, c'est la question 17. Et pour vous, monsieur, qu'est-ce que ce sera? Ce sera la catégorie... C'est super chouette! Et on ne peut pas mieux, 6000 pour celle-là! T'es sûr que ton disque dur va supporter allumer la gomme? Ce super matériau, super léger, super étanche et super utilisé, a un goût super dégueulasse dans le gros plan. Il y a une super prime pour celui qui trouve. Alors, c'est quoi? Le plastique, l'aluminium, le papier ou le liège?
La lutte totale. Dommage de ne pas avoir choisi ça. Tchin tchin. Le liège est appelé Subert, et c'est vrai que du bouchon dans le pinard, c'est dégueulasse. Eh bien, on va choisir une petite catégorie. Après une bonne cuite, il en compte à 18. Et voici maintenant la catégorie droit au trou. Elle a l'air costaud celle-là. Si tu trouves, 6000 balles pour toi. Daniel Gilbert, après s'être montré nu dans un magazine de charme, a échappé de peu au trou en vantant une bague magique. Une fois au trou, nous aurions eu une odalisque au violon. De quel peintre notre Daniel national serait-elle devenue la muse? Ingres, David, Bourdelle ou Delacroix? Avec Daniel, c'est toujours le Bourdelle. Et une petite pause pour faire le point dans la tête et pour montrer la bonne réponse. Elle est belle l'histoire du violon d'Ingres, non? Enfin, le principal c'est que tu gagnes. Ok, on choisit. C'est la question des notes. Jouissive catégorie suivante. La vie est un long film tranquille. J'ai 4000 balles pour toi si tu trouves. Hollywood, rends-toi, voici Jack Film Limited. J'ai l'intention de faire une version aquatique d'un film français pour inonder le marché américain. Parmi ces films français, lequel n'a pas encore été adapté par Hollywood? Manon des Sources, Nikita, Le Retour de Martin Guerre ou Cyrano de Bergerac? Même la chirurgie esthétique sur ce coup-là n'aurait rien pu faire. Jack inonde et nous on sèche? Les autres ont en effet été adaptés pour le marché américain. Ah, Sandra Bullock dans le rôle de Manon et Schwarzenegger dans Suite de Pardieu, je dis pas non. Le joueur peut... Quand je trempe mon pain dans le vin, je pense à la question 20. Benvenuto alla categoria che si chiama... pédaler dans le yaourt. Et 4KF pour celui qui trouve. Ta maman veut faire de la purée pour ses petits cochons. Pour la faire, elle te demande d'aller au supermarché acheter du lait pasteurisé. Mais au fait, qu'est-ce que c'est le lait pasteurisé? Que répondrait un vrai laitier? Du lait fraîchement trait, du lait stérilisé, du lait bouilli ou du lait en poudre industrielle? C'est ça, oui. Est-ce que vous connaissez mon ami, le docteur No? Pour les baisses de calcium, Jack conseille une boîte de Kinder, parce que dans Kinder, il y a l'équivalent d'un grand verre de lait. Le lait pasteurisé est un lait stérilisé par échauffement. Et voilà comment on gagne 2 briques de lait sans se fouler. Ok, choisis une catégorie. Gloire à toi, joueur, au plus haut des jeux. C'est le moment de la Jack Attack. Dès que deux mots s'assemblent, taper 2000 francs. Il prit l'indice, le rompit et le donna à ses disciples en disant: et voilà. Dis-moi comment tu es mort, je te dirai qui tu es.